Tuku imwe nyuma ya ngavana wa Karanja wa Meru na uria niwe wari mwambiriria wa kiama kia DP kana mbasi kurita miario ya kumeneria mwandiki munene wakio Mugambi Manyara na Ndei Manyara ni achumiritie gucokeria kiraitu Imanyara ariuga kiraitu gote mainya ari najo kiamene kiu ni untu gukeja kwithirwa ari najo aringi kwithirwa ari kumujukiria itagaria riu akugira Imanyara ariuga ntuku ni itikuraja akarita mwerekera jwa kiama giki kiria koti irikitie kurungika kithurano kiria kiagitirwe Jumamosi ya tariki 23 mweri Muthiru Muriuki na Nteto Eje. Ambi wenandwa na mbasi manzo yondo kuona yega yumanite nau nawe ko nyamone yawo chwa Meru iji eta chokoranjo kanari marinyende ike murumange atikinya nariku na ndakiro ni agicoke Mugambi ngoro ira kirito murungera muroterere Mugambi Manyara ethura kimwirati kagite gaka akamugena migambo aki indi kuambikana athithio na mathithio ankwenda kwira kirito murungi utimbasi iraria urarairia mbasi etrimanie Nairobi tariki 23 mweri wa November National Delegates Convention na kethe otona mbichanga utumira ba pass resolution ya go support Mugambi Manyara na ko uyo wokura na mbasa nonto yugo individual mbasa the rest of the members 100,000 members atukwenda kuwa kirito murungi na norogire undendere yako kuthakana njoke kanduma kirito murungi ndenda ukuria njoke igwita gwate itawa njoke ruthangu anaita ndatu anaitawa ingituga in black mamba kirito murungi nteigwa njoka kweja na warning ikirumana yethwa ne ruthangu irethwa in black mamba irethwa indatu keruma muntu straight ukethwa ugo na mayo yako kuruma Mugambi Manyara kama warning just bite Groki Mugambi Manyara akaria mandoje giotongeria ethwa kire kirito tu na cieberi otongirene inde Mugambi na tokirene akiama kire muchemanjiro barari na juu nurariri orongo muno kuuga utikurwa kana mbasi itikura na Mugambi Manyara na in fact utiro mbasi ru jana Mugambi Manyara iogoro jana Mugambi Manyara iogo wetete tumuntu tungi twambundu mtu akwe we 12 wabera penge Mugambi Manyara kiamene ankwenda ukwira uchu uni ndachokirwe through a court order na ugo no resignire ugo we member kali na ale kienine na ninkali de secretary general kagita gakuga gutongire kama ikathirire ibwanire na kabori ekwa mona barwaji bau na ko tafadhali ugo tiga turitire antu ba Kenya ngugi ba twike makiambasi akire kirito na kagite gaka batete kire kaira choko tongire bake makiambasi indi kira mutigirite akethwa kibakirira mando jotongeria ki indi gitiga kugya passenger we mbasine tugakwa igitiga mbasi driver twagutunyire ku tafadhali karanyuma au tugukamate mpare tina kalulu tugwike na ara mbasi etite na kinyago ugitwe ya mawaidha kuma nyuma au kwa tuongera speed ugakuga kanyanga break wacho watura nundu na experience watura ikathioro kali au eta pole pole tugakuthikiria mzee lakini ukagira guchoka uwania ugatongeria mbasi kairi no tukagita gaku ikathirire na mbasi nienderete iturathiranirie na the old guard iturai Nairobi tariki 20 na muthiene Mugambi ethwa akiarire gambara no mirite kawira mwangaza ethwa akiuga uju mbere mankwenda kubera uju utino thirikari ya Kenya ikwigira mantune ja magamba ja impeachment yale judiciary na kotini ita one independent arm of the government into ile sheria ni miaka 33 in fact mbitedo tuika 34 tariki 19 cha December na nkwenda ukwira gutenja njikinyomo ulingaro thimu ithirikari ubuga karabu itumana kwa thirikari yanga tutetherie kwenga kawira yanga tutetherie kuthithia ujo thirikari itengana court ikadhikirie gamba ne kandisendi gamba on the basis of merit igamba lititega wingi bwantu utega ntu bara baguka kawira ne uthugani kura tulinga na court court itiringa kura itegaira mugwi Muriuki Woro TV mutirijo kangangi